Allt er ígó. Þú ferð að velta fyrir þér einhverju hlýðarsjálfi. Hugsaðu það. Og svo margfaldast hugsaðunar og fara eins og ormar allan hugann og taka stjórnina kannski. Og áður nú veist að þá eru... Hugsanarnar eða ormadir orðna rattir í haustum aður og þú ferð að efast þinn raunveruleiki sé bara ímyndun og allt er í góði sé í rauninni sé í raunveruleikinn þú hafir bælta niður það myndast tókstrita á milli þessara togstritu Eitthvað sem er kannski ég.